YHWH cafang ai ṭialnak zawnte an hmuh paoh ah khan Adonai A D O N A I Adonai. Mah cu Hebrew in zeidah a sullam ti tikah Bawipa tinak khi si. Ai ṭialmi cu Yah. An auhnak cu Adonai. Mah cucu kum zabu paruknak in vowel an van telh tikah Y le H karlak ah khan A an van telh i W le H karlak ah khan E vowel pahnih an van telh tikah khan Yahweh ah a chuak i nihin ni tiang hi Jerusalem Bible version nan zoh si ahcun Bawipa tiah Mirang i Lord ai ṭialnak Hakha i Bawipa kan tinak paoh ah khin annih ahcun Yahweh ti ṭial lai. Cucu vowel an van telh hnu kha si. Cu vowel an van telh hnu ahcun Yah timi consonant pali cafang ngan pali Y H W H ṭialmi cu Yahweh timi i biafang paruk ah a hung chuak i cu biafang paruk i a chuakmi cu mi cheukhat nih khan Adonai timi he khan an van fonh tonh ṭhan. Adonai timi he khan an van fonh tonh ṭhan i zeitindah an chuah ṭhan tiah cun Y khawh ah khan E an chia i H khawh ah khan O an chia i W khawh ah khan A an chia tikah Yehovah ah a chuak. Yehovah ah an chuah ṭhan. Yehovah timi kha consonant telh in mi cheukhat nih an vun hman. Cu Jehovah timi hmannak in cun Bawipa tahchunhnak bia ah Abraham i raithawinak Moriah tlang Isak raithawinak ah Moses nih a chimmi bia pakhat te sorry Abraham nih a chimmi bia pakhat te cu a fapa Isak nih ka pa raithawinak khanghthawinak kan va pek dingmi raithawinak ding ahcun mei zong a um thing zong a um sinatein pekchanh dingmi a um lo a ti tikah a pa nih Bawipa tlang ahcun Bawipa nih a khaan te ko lai. Bawipa tlang ahcun Bawipa nih a khaan te ko lai. Kha ah khan Jehovah Jireh Y i ai thawk i kan rel a si ahcun Jehovah Jireh ti si. Aa tumcawkmi Pathian tinak. Cucu Europe ram Germany nih cafang an neihmi ah khan Y kha J a aw i khat in J in an hman. Y kha J i an hman ve tikah khan annih ahcun Y kha J ah ai thlen tikah Jehovah Jireh Jireh Y kha J ah ai thleng. Cucaah Y kha J i ai thlen khawh ko caah khan English Bible version NV nih khan Bible translate a van tuah tikah khan mah Jehovah timi kha Jehovah kha J i i lak in Jehovah in a hman i kha i English version in Jehovah i an vun hman bak in khan nihin ni tiang hi mi tampi nih kha Jehovah min kha hman chih ve hong si. Cah cun Jehovah nihin ni ah Bible cheukhat nih Bawipa ti duh ti loin Jehovah, Jehovah, Jehovah an ti tikah khan kan khuaruah a har awk a si lo. A rat ning tu kha kan theih awk si. Khuaruahhar ding um lo, hman duh ding zong si lo i hman duh lo ding zong si lai lo. Zei paoh va si seh law, Y a si pek, J a si pek ah khan zeidah ai tinh ti ahcun van le vawlei a sertu kha Bawipa a si ko tinak kha si. Cucaah cun anmah Hebru in Yah an ti zongah asiloah Yahweh an ti zongah asiloah Jehovah an ti zongah Adonai kha a si ko i Adonai ti cu Bawipa ti kha a si ko. Cucu nihin ni ah Jehovah ti cu zeiti tinak tiah cun Jehovah ti hi a sullam hrilhfiah ning phun hnih a um i phun khat i dictionary nih a hrilhfiah ning ahcun khamh khotu khamhtu tinak kha a si ko a timi an um i mi cheukhat tu nih cun Yah in a rami Adonai he fonhtonh in a chuakmi a si caah khan Bawipa tinak he khan aa khat ko ti si. Cuti si ahcun a zei veve hmanh va si sehlaw Bawipa kan ti zongah khamh khotu kan ti zongah aho te cun van le vawlei sertu kha si. Cucu cahlun Pathian minung pumsa i aa phuan hlan, aa langh hlan i a min a rak si i Yah, Yahweh, Jehovah, Jehovah timi kha cahlun i Pathian dang vialte hna lak i cungcuang deuh a sinak le bawi hna lak i cungcuang a sinak a title name kha si. No. Cucaah cun cucu Jehovah timi min kha sullam kan hngalh khawh nakhnga ding caah khan tlawmpal te vun langhter ka duh. Cu ti si ahcun kha cahlun i kan buaipimi Jehovah, Yahweh kan timi cu cathar ah zeitindah minung pumsa i hong i can tikah kan auh ṭhan ne ti kha ti khan a fiang ko la ti. Kawl pawl tuanbia i ka chim si ahcun aw minung kha minung kha a nun chung i a sual tuk ahcun a thih hnu ah caw hna ah ai cang ti si. Caw i aa cang tikah khan a minung min kha aa ken ti lo. A minung min kha i ken ti loin caw ah khan caw min i an sak tawnmi hna kha an rak sak ve cang. Kan lungpi a thiam hnga maw? Hmm. Pathian cu tahchunh rai a si lo natein bia umkal ning kan lungpiannak dingah. Hmm. Ha. Ui i vai can tikah maw, caw i vai can tikah maw, thil pakhat khat i vai can tikah minung min i kal ti loin ai cannak phung ning i min in a kal. Oh. Cuti si ahcun van le vawlei a sertu Pathian kan timi zong cu minung i ai can a si ahcun van le vawlei sertu Pathian a rak sinak pi in khan maw Bawipa Pathian cu si peng ko lai? Si hlah. Minung cu Pathian a si lo i Pathian tu kha minung i ai phuan lai caah khan minung kha minung min neih a hau. Thaizing kan chim te dingmi a inn ka ontu ka ti kha aw. Minung hi Pathian a si lo ka ti tikah khua rak ruat u. Khuaruah hau. Cu lo cun Bible nih Pathian fapa a timi sullam kan thleng kho lo. Cun minung hi a thi kho, si ko lo mei? Minung cu a thi kho, Pathian cu a thi kho lo. Thi le sa hi a thi kho, ai rawk kho. Thlarau cu a thi kho lai rawk kho lo. Cucaah minung kan timi bak thisen le taksa pum hi Pathian a si colh bal lo. Cucaah Jesuh cu Pathian Fapa kan tinak Bible nih a tinak a ruang cu zei a thi khomi taksa pum kha aa rawk khomi taksa pum kha A ngaihchia kho vemi kha, a pawṭam kho vemi kha, a mitthli tla kho vemi kha, vailam cungah ka ti hal a ti khotu pumsa, thisen le taksa i a ummi pumsa kha Pathian Fapa a si. Zei ruangah hrin? Hrinmi paohpaoh cu fa a si. Pathian cu hringtu nei lo. Pathian cu mah um in ummi kha si. Nain Pathian Fapa cu hrin in a rami si. Kha cucaah cu Pathian cu minung i ai cang kan ti tikah zeitindah ai cang ningcang cu si ti ahcun kha hitihin atu i ka bia kha cu thaizing lei zongah khan ka vun fianter ṭhan te ko lai i tihin ka rel ta to lai. Exodus a ngan paruk a hme pahnih pathum kan zoh a si ahcun Exodus a ngan paruk a hme pahnihnak in Pathian nih Moses cu a chawnh i keimah cu Bawipa ka si. Abraham le Isak le Jakob sinah lianngan bik Pathian in ka rak lang. Annih sin ah khan ka min in ka rak i langh lo. Ka min cu Bawipa a si. Khaka zawn te kha King James atu i NKJV New King James Version kan timi ah khan ka min cu Jehovah a si a ti. Cucaah Pathian min cu Jehovah a si an tinak kha si. Ha. Natin ka min cu Jehovah a si a ti zongah ka min cu Bawipa a si a ti zongah a sullam ai khat kan ti cang kha. Minung min si lo. Mu. Minung i hrinmi taksa min a si lo ti kha kan theih ding a ka duh. Cucu Jehovah Pathian kha a rak si i ka min in ka rak i langh bal lo. Lianngan bik Pathian lawng in ka rak i langh. Ka min cu Jehovah a si, ka min cu Bawipa a si titu kha Isaiah 52 Isaiah 52 a hme paruknak ah cun zeitindah ai ṭial ṭhan kan ti si ahcun hitin ai ṭial ṭhan. Sihmanhsehlaw hmailei caan ah cun keimah cu Pathian ka si i nanmah sin i biachimtu ka si kha nan hngalh lai, a ti. Hmailei caan ah khin Israel mi hna sin i bia rak chim lengmangtu Pathian an timi kha aho set dah a si ti hngalh caan kha a phan te lai. Cu ahcun kan Baibal nih sihmanhsehlaw hmailei caan ahcun keimah cu Pathian ka si i nanmah sin i biachimtu ka si kha nan hngalh lai a timi kha Baibal dang ahcun ka mi hna nih ka min kha an hngalh te lai. Hmailei caan ah khin ka mi hna nih hin ka min kha an hngalh te lai. An sin i bia a rak chimtu ka si kha an lungpiang te lai tinak si. Siahcun cu caan ah cun a min cu an rak hngal lo maw? Isaiah chan ah cun ziah ka min cu Bawipa a si, ka min cu Jehovah a si a ti ahcun ziah an rak hngal lo maw? Hngal! Jehovah nih khan hmailei ah khin ka mi hna nih khan an sin i bia a chimtu ka si zia kha ka min an hngalh caan a phan te lai a ti duhnak cu Jehovah i min aa bunhmi si loin Bawipa ti kha si loin an sin i cu thlarau a simi Jehovah tiah an auhmi, Bawipa tiah an auhmi, Yahweh tiah an auhmi, Yah tiah an auhmi kha minung i a van i phuan tikah khan aw amah hi minung i rak i can hlan Pathian dirhmun in kan sinah bia a chimtu kha a si ko ti an hngalh caan kha a phan te lai tinak si. Cu caan cu a rak ra liomi kha si. Cu a phanh khawhnak hnga ding caah cun kan lungpiannak dingah ka chim lengmangmi kha a si ahcun cu van le vawlei sertu Jehovah kan timi cu hmailei ah a mi hna sin i ai phuang te dingmi Pathian a si i cu Pathian Jehovah Pathian lianngan bik Bawipa Pathian cu zeitindah a dirhmun a si ai phuan tikah zeitindah kan hngalh lai tiah cun Isaiah 43nak a hme 11 Isaiah 43 a hme 11 ah keimah lawnglawng hi Jehovah cu ka si. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si. Kha Jehovah nih zeitindah ai phuan te cun keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si ti. Siacun khamh khotu amah lawnglawng khamh khotu kha Jehovah Pathian si. Cu Jehovah Pathian amah lawnglawng a kan khamh khotu cu zeitindah thil a hong cang kan ti tikah Luke thawngṭha dal hnih caang 11nak kan zoh a si ahcun tuzan hrimhrim ah David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. A chuakmi cu ho? Jesuh Khrih. Jesuh Khrih a hong chuakmi cu mi zei? Khamh khotu. Siahcun keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu titu kha Pathian thlarau i a ummi Jehovah rak timi kha si i minung i a vun i can tikah cun Jehovah an ti ti lo. Zeitin an ti tiah cun Jesuh. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Cahlun i Jehovah kha cathar minung pumsa i a rat tikah minung min aa neih ve. Cucu aho? Jesuh kha si. Ti hi Pathian biatak si. Hi kong kan chim tik paoh ah Satan rianṭuannak a ṭhawng ngaingai. Zei ruangah? Jesuh min chim cu a ṭih bik tu kha Satan si. A thinhangmi pawl kha a pa ṭin si ko tiah ka ruah ko kei. Ai lawmmi kha Jesuh Khrihfa kan si ve ko. Amen. Cucu ṭanh ṭanh lo umkal ning te si. Hi kan ram ah Pathian pakhat Jesuh Khrih Bawipa Pathian a zummi hna ah doctrine chim hau lem lo cu ah Jesuh min chim hau lem lo cu ah kan i lo ko cu ah a timi hna an tam lai cang cu. Caah cun Bible nih keimah lawnglawng hi Jehovah ka si ti Jehovah Amah lawnglawng Jehovah a simi nih khan keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si ti ko caah khan nan khamhtu kha a chuak cang an ti ahcun amah lawnglawng kha si hau. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna ka si ti i midang hong chuah dih mah kan kan lo ko. A lawnglawng deuh lo tinak si ahcun. Cacun Jehovah bak kha a chuak ti kha Bible ah a fiang tein a lang. Cu a hong chuakmi cu kha khamh khotu a chuakmi cu Pathian a si zia ka chim lengmangmi Timote cakuat pakhatnak dal thum caang 16 nih cun Zeitindah a chim tiah cun kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli kha zeitluk in dah a ngan ti kha hohmanh nih an al kho lo. Pathian kha thisa ah ai cang a ti ko. Cu sullam cu zei tiah cun Jehovah kha Jesuh ah ai cang ti tluk khi dawh si cu. Thlarau kha taksa in a lang ti kha si cang ko. Thaizing ah thlarau cu zeitindah taksa in cun ai phuan ti kha ka chim te lai. Cucaah cun a diknak kha Baibal nih tette a khaan a ti caah thi le sa i a hung i cangmi cu aho Pathian. Johan thawngṭha dal khat caang 14 tu ahcun Pathian kha minung ah i cang ti loin bia kha minung ah ai cang ti ve. Cu bia cu a hramthawk te ah rak um cangmi a si. Cu bia cu Pathian sinah a um i cu bia cu Pathian a si. Mi tampi nih tihin Pathian a um le ka hin bia a um le mi cu bia kha minung ah ai cang le pa tu kha cu a tang tiah kan ruah. Nihin kan thluak a um. Hi atu hi mi tampi cawnpiaknak ham ti kan si ko. Mah ca cun khati i kan ruah khan cun thlarau pa bia thlarau kha pathum tein van ah an um i Bia kha minung i ai can caah khan a um ti lo i Pa le Thlarau kha an tang i cu bia minung i ai cangmi cu Jesuh kan ti i cu Jesuh nih cun ai cang ve lomi hna lak i pakhat khi ka Pa a ti lengmangmi tiah an ruahmi kha si. Cucaah thla an cam tik hmanh ah Jesuh na min in an ti ahcun Amen hmanh va ti hlah u a ti cu. Cu Laimi nih hin teh amen mi cu a chimtu pa nih a van ti cun amen cu teh an hei pe chap ngam ti hnga maw ka ti. Bible ning i zoh tikah cun kan chan hi a chia tuk cang. Chan chia dawh kan um. Phundang ka chim la, vawlei lei in chan ṭha, thlanhripi tla lem lo i tampi hmuh khawhnak, vawlei fimthiamnak in an sermi Electric thil in minung thabi le zaangba i cawlcangh hau lo i khuasak thiamnak vawleicung si cang. Taksa in van a ṭhami kan lo. A bik in mino. Atu mino hi taksa in mi van ṭha an lo ko nain thlarau ah vanchiat ngaingai khawh si cang. Hlanlio kan nu kan pa le tu kha taksa in an vanchia ve. Thi deng in mah thlanhripi tla in rian an ṭuan. Zawt bu hmanh ah rian ṭuan lo ahcun thaizing zei hmaizarh zei timi. Natin taksa in an rak vanchia tuk ko natin thlarau ah mi vanṭha an rak si dih. Nihin ni kan chan cu taksa in mi vanṭha kan si le kan kut phah ah zeizong vialte mifim thiamnak nih an sermi vialte in nuam em in khua kan sa natein thlarau cun ṭihnung taktak cu. Zeiruangah Bible nih ralrin a kan pek cang? Nal prophet an chuak lai. Biatak kha an tlaihchan ti lai lo. Biatak chung ṭhawnnak kha an duh ti lai lo. a lenglei lawng in an tlaih lai i vawlei cung phung sawsawhnak kha an aupi lai i tuanbia sawsawhnak kha an aupi lai i an holh biathiamnak in khan mi lungthin kha an lak lai. Cu chan cu si. Cun Jesuh na min in an ti ahcun amen hmanh va ti ti hlah u ti cu ṭih a nung kho taktak cu. Kha ka chim ṭhan te lai i. Cucaah Pathian cu minung ah a vun i cang i bia minung i ai cang kan timi cu zeitindah ka fianter lai tiah tawi tein hmailei ah Bawipa nih rem a ti ahcun fianter chap ka zuam lai i bia kha minung ah ai cang timi logos timi bia minung i ai cang timi cu Pathian kha a um i cu Pathian nih cun minung sual i an tluk zia kha a hngalh i sual i an va tluk te lai ding hmanh a rak hngalh cang i cuticun a sermi hna minung sual i an va tluk te tik ah khin a sermi minung hna khamhnak dingah minung i i can ṭhan i minung in anmah vu tlanh ṭhan i vu khamh ṭhan te ding kha amah ah hin sertu ah hin khuakhan lairelnak zeizong vialte kha a rak um dih cang i cuti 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 an um tikah cuticun cuticun ka tlanh te hna lai ti Pathian khuakhannak a rak um dih cangmi kha si amah chungah khin. Cucacun bia timi Pathian le bia le thlarau timi kha a dangdang i um loin Pathian kan timi ah khan bia kan timi kha zei hmailei i cang te dingmi khuakhannak kha a rak um. Ka sermi vawlei dik in ka sermi minung hi sual an tlu te lai. Cu tikah cun an caah vawlei ah va kal in minung ah i cang in ka tlanh ṭhan te hna lai. Cu Pathian ah bia cu pumsa i a hung langh tikah Pathian khuakhan lairelnak kha tlam a tling tinak tu kha si. Cucu bia kha minung ah ai cang. Kha mah cu kaupi in chim dan ding tampi a um ko nain a fiannak bik in mah ti khan Bible a kal ning si. Cuti i kal lo i pa a dang, bia a dang, thlarau a dang, bia lawng minung i ai can ahcun a si ne lo ah. Timote cakuat nih le Pathian kha minung ah ai cang a ti ve ṭung. Anih nih le bia lawng pei ai cang ko cun ti lai i Bible le Bible hi chan chung paihter khawh si. A phi um loin i el dih khawh si. Cucaah a fiang deuhmi cu zei? Pathian tu kha minung i ai can a si ahcun Pathian minung i ai can ah khan bia zong ai tel diam cang, thlarau zong ai tel cang. Thlarau tel loin pa le bia lawng zong ai cang kho lo, pa lawng zong ai cang kho lo, bia lawng zong ai cang kho lo. An pathum te kha a dangdang si loin dirhmun pathum kha Pathian kan timi a si caah cucu bak tiah minung ah ai can tikah khan Pathian sinak tling khitkhet kan timi kha si. Cucaah Pathian cu minung i a vun i can tikah mi fapa ti si. Bible nih zeitindah Jesuh nih ai ti tiah cun mi fapa hi aho a si an ka ti ti si. Ha. Mi fapa hi mi fapa rat ṭhannak ni a ti. Mi fapa hi mi fapa hi mi fapa hi ai ti lengmang. Zeidah a sullam tiah cun kha Pathian kan timi cu thlarau a si i mi fapa kan timi cu pum thisen taksa kha si. Cu tikah mi fapa kan timi kha hodah a min? Pathian minung i ai cang cang hnu ah khan aho inn dah an awh lai? Caah cun kha Bible in chim khawh kan zuam lai. A chim i chim thlunak in Bible cacang tete in kan chim lai i zoh a duhmi caah lung a fiang lai. Luke thawngṭha dal khat caang 20 le caang ruk. Luke thawngṭha dal khat caang 20 le caang ruknak ka rel lai sau nawn in. Elizabeth pum lawng lo in a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ahcun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Kha Pathian nih vancungmi Gabriel kha Mary sin i biachimh awkah a fial. Zeidah a chim lai tiah cun 28nak ah vancungmi kha a sin ah cun a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary, na thinphang hlah. Zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Kha Bible hi ṭha te i zoh lo ahcun vawlei phungchim thiam i kan ruahmi hna le zumhnak i pacan i kan ruahmi hna nih a tawinak te i an chimmi paoh kha a si dih cang ko rua ti ruah fawite. Bible ṭha tein ruah hau. A pakhatnak bik ah vancungmi nih bia a ruah i a chimhmi cu Mary a si i Mary, nau na pawi i fapa na hrinmi kha Jesuh tiah a min na sak lai a ti caah vancungmi nih Jesuh min sak a fialmi hi Mary a si. Asiahcun Mary nih Jesuh min a sa maw ti kha Van i hal hna usih law Bible rel lomi cu kan aw aa thluahmah colh ko la cu. Mary nih cun Jesuh min cu sa ne maw? Vancungmi nih na sak te la kha aw, khah na pawi lai i na hrin lai i na sak te lai kha aw a ti le a sa ne maw ti kha. Bible kan zoh ṭhan lai. Matthai thawngṭha dal khat Matthai a ngan pakhat A hme pahlei riatnak in sau nawn in ka rel ṭhan lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i ham i asinain an i umh hlan ah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ning in tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang kha a ho Joseph. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawng in a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Kha min satu mi pahnih an chuak cang. Ho deuh dah sa lai? I cuh hau cang. Kan ngakchiat lio ahcun aho deuh dah ti duh hna khan kut caang hna kan hnulei ah kan van ringter le bet ti le khuazei dah ring an ti le a ring deuhmi paoh nih khan an i thim hei ti bantuk kha si cu mu. Mary sinah a va kal le kha na sak lai a va ti ṭung. Joseph sinah kal le na sak lai ti ṭung le an lamkaltu zong hi lungrep rai zong ngei ve rua lo. Kha Mary sinah na sak la ka ti cang caah khan Mary nih a sak te tikah elaw va ti te awk na ti awk ding si cu. Cu aho sinah dah chim hmasak ti ahcun Mary cu pum lawng lo i a um hnu siloin a um hlan a si caah khan Joseph sin i a chim ahcun Mary kha pum lawng lo in a um cang. A pum a lawng lo caah thli tein ka ṭhen la ti cu. Mary sin i rak chim lio tu ah khan cun Mary cu zeihmanh rak si rih lo cu. Mah ah khan a chim cu. Sicun aho sinah dah chim hmasat? Mary sinah. Joseph sin i a va kal nawl ah le na ti ṭhiamṭhiam a chim. Sin le cun aho dah min satu cu si lai? Kha. Bible nih a ṭial ning ahcun a tanglei i pakul le panganak te ah khan pakul le palinak in ka rel lai. Cucaah Josef cu a hun i hlauh tikah a ti kha ai hngilhnak in a hung i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit, no, nupi a ṭhit cang. Sihmanhsehlaw a ti, nupi i a ṭhit hnu ah khan fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak. Kha. Na sak lai tiah a chimnak cu Mary sin zong a chim, Joseph sin zong a chim. Sinatein sak caan a hung phak tikah cun Joseph nih a sak. Asiahcun Jesuh min satu cu ho? Joseph. Joseph hi Jesuh min a satu a si maw? Luke thawngṭha dal hnih caang 20 le caang khatnak kan zoh ṭhan lai i zeitindah a ṭial ve kha. Luke thawngṭha dal hnih caang 20 le caang khatnak ah cun hitin ai ṭial. Cu hnu zarhkhat ah ngakchia cu cuarpar tan caan a phak tikah khan a min ah Jesuh an sak. An sak a timi cu Mary le Joseph nih ti duhnak a si. Cu min cu a nu nih a pawi hlan i vancungmi nih a rak sak cangmi kha si. Oh. A si ahcun hika hin cun vancungmi nih a sak a ti hoi cu. Min sak ti sullam kha Laiholh nih a min a sak na min a min na sak lai lai sak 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 timi te kha sullam theih hau. Mirang caah cun nan auh lai ti he khin kha Jesuh tiah nan auh lai ti he kha Mirang ca nan rel a si ahcun call calling auh Jesuh tiah na auh lai Jesuh tiah nan auh lai ti khawh si. Mary na sak lai Joseph na sak lai Cuarpar tan caan a phak tikah an sak. Joseph nih a sak. Natein pumlawng lo i a rak um hlanpi in vancungmi nih sak cangmi ti ṭhan le. Siacun vancungmi nih cun maw Jesuh min cu sak ne. Kan ram ah Jesuh min saktu tham cu vancungmi pei si ko cu. Vancungmi nih cun pei Jesuh tiah min a sak ko cu. Pathian cu vancungmi nih min sak rai si lo ti khan chim. Filipi dal hnih caang kua. Filipi dal hnih caang kua kan zoh lai. Zeitindah ai ṭial tiah cun ha a cunglei in ka rel lawlaw tuah lai paruk nakin Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah aa cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Vancungmi nih pek ṭung lo. Pathian nih pe rak pek ding pui. Kha ka biahmaiṭhi te kha nan vun piang maw? Mary nih a hrinmi kha thlarau hring loin Mary nih a hrinmi kha Pathian hring loin Mary nih a hrinmi kha thisen le taksa in pumsa a simi minung a hrin i minung nih min ngeih a hauh caah minung min ding kha minung nih sak phung a si natein Jesuh kan timi minung cu a pa Joseph zong a si lo, David zong a si lo, vawleicung minung fa a si lo caah a min sa khotu ding um lo. Cucaah Pathian min cu minung nih sak khawh a si lo i vancungmi zong nih sak khawh a si lo. A fawinak i kan chim a si ahcun Pathian a simi minung i ai phuannak ding minung pumsa cu aa phuang dingmi Pathian tu nih khan min a ngeihtermi kha si. Jesuh nih thangṭhat ko seh. Amen. A thuk tuk. Thlarau i pemh a hau. Taksa in cun a fawi te lo ee. Jesuh nih Pa a timi kha khoi ah dah um a ti. Ka chungah a um a timi kha Pathian cu si. Ka chungah a um titu kha minung a si i minung kha hrinmi cu a si i hrinmi cu hrin hlan in min a rak petu cu aa sem hlan, thisen zong um hlan, ruh zong um hlan, cuar zong um hlan, taksa zong um hlan, thahri zong um hlan, zeihmanh um hlan ah khan umtertu dingmi Pathian nih khan a um te dingmi min ding kha a rak sak lio cang. Cucu zei min dah pek te cun Jesuh ti min kha pek. A sullam cu zei? Khamhtu. Zei ruangah dah cu minung a si ve komi cu a min ah khamhtu ti cu a putter ti ahcun a umtertu kha mi khamhtu si i kha pumsa hmang in khan vawlei ah khamhnak rian a ṭuan lai caah khamhtu sinak kha a neihtermi a si i khamhtu min kha a pekmi si. Cucaah Jesuh nih Johan Thawngṭha dal li caang dal nga caang 40 le caang thum ah ka Pa min in ka ra a timi kha zeidang si lo. Thlarau a simi mi a khamh khotu min in a rami ka si caah Jesuh ti ka si tinak kha si ko. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Cucaah Philip, Philippi kan rel a si ahcun min vialte lak i min cungnung bik Jesuh ti min a petu hi vancungmi si lo Pathian hrimhrim si. Cu lawng maw si hlah. Hebru dal khat caang linak kan zoh ṭhan a si ahcun zeitindah ai ṭial ṭhan? Hebru dal khat caang linak ah Pathian nih a Fapa cu vancungmi hna a pekmi nakin a ngan deuhmi min a pek bantuk in vancungmi hna nak ngan deuh ah a ser kha. A thi khomi taksa pum, a rawlṭam kho ve komi, a ṭap kho vemi ka nu ka pa a ti kho vemi ngakchia i hrin i a ṭhang ve lengmang i vailam cung i an hei khenh chih i a thi komi kha vancungmi nakin ngan deuh ah zei nih dah ser? Kha taksa pum kha thlarau a simi Pathian nih a rak umtermi si. Zeitindah a umter? Mary nau inn ah khan pa ci pakhat hmanh i tel loin um seh. Ho nih dah ti? Pathian nih. Zei hrangah? Vawleicung misual mi hna khamhnak rianṭuannak ding i ai phuannak caah a umter. Cu tak cu umtermi kha zei? A thi khomi taksa pum. Umtertu cu ho? Thi kho lo Pathian. Cu thi kho lo Pathian nih umtermi thi khomi tak kha dawh ka fa a ti si. Van i rak i pa fa cia hrimhrim phun khi cu si lo. Si hna seh cu Bible hi ee biahalnak a tam tuk. Zia pa le fa cu an i tluk, an i khat, an i ngaw, an i tiat, an hmet le an ngan zong an zeipaoh Trinity ahcun aa tluk ṭimi, aa khat ṭimi, aa tiatmi, aa ngawmi, nawl nei deuh zong um lo, a hme deuh zong um lo, ngan deuh zong um lo, niam deuh zong um lo, zeipaoh ah ṭalung ṭo ah aa khat dihmi an ti ah zia Jesuh nih pa nawl lo in zeihmanh ka tuah kho lo ti ko ṭung khat nai san. Ṭah hna ṭah kha hei ni ṭah ni ziah a lungre theih ni nikhat ni lo thla hna cam ni misu Pathian cio si na si lo cam hau hang maw ka ti hal hna ti le ti hal kho mi hna an um ve mi an i ngona sai an i tluk lo an i tiat lo zeitindah ti ṭhan kha Johan cauk chungah Keimah nakin Pa cu a ngan deuh. Trinity pawl nih mah hi hrilhfiah hna sehlaw ka duh ngai. Jesuh nih keimah nakin Pa kha a ngan deuh ti. Hi a ngan deuh ne, an i tiat ne ṭung lo. Kannih ahcun a si thiam maw si thiam, taksa pum nih hin thlarau a simi kha a ngaw kho lo. Taksa pum kha thla a cam i thlarau a simi Pathian thlacam hau lo, lettu si. Taksa pum kha a ti a hal i thlarau a simi tu kha vawleicung rili hna sertu kha si. Cucaah cun taksa pum nih khan thlarau a simi Pathian pi kha ka ngawt, ka tiat, ka tluk a ti bal lo. A ngan deuh a ti. A rat ṭhannak ding zong a hngalh ṭung lo. UPC an kan hal le a leh a fawi ning cu Pathian Fapa nih a rat ṭhannak ding a hngalh lonak cu taksa nih hin thih hnu pin lei i rat ṭhannak te dingmi program chim kho lo i Pathian tu nih cun chim khawh ko. Cucaah Pathian Fapa kan ten kan nih cu mi pahnih in an lang bal lo. Pathian nih a umtermi khamhnak rianṭuannak ding i caan khat ca i thi kho in Mary paw chungah a semtermi minung thi le sa ruangam pum body kha aho ci kawr hmanh si lo um seh titu fa si. Cucu Bible in fianter khawh a si. Zeitindah fianter khawh a si tiah cun kha atu kan fiang cang lai. Zei ruangah dah a thi khomi cu thi kho lomi vancungmi hna nakin a ngan deuh ahcun a ser ti ahcun anih cu ci kawr a si lo, Pathian ai phuannak a si caah. Pathian ai phuannak minung kan timi body kha van i vancungmi nakin a a sunglawi deuhmi a si caah a ngan deuh. Min zongah min cungnung deuh kha a pek. A petu cu thlarau a simi Pathian, min aa putu cu taksa a simi minung. Cucu Jesuh min kan timi kha a si. Ka chim duhmi cu zei? Jesuh min hi Mary nih a sa lo i Jesuh min hi Joseph nih a sakmi si lo i Jesuh min hi Laitlang i an chim ning in vancungmi sakmi zong si lo. Bible chim ning tein Jesuh kan timi Mary nih thlakua thlahra a pawi i a hrin bakmi ngakchia cawrawl einak kuang ah an thlim komi a thi te dingmi pumsa a simi minung min an bunhmi Jesuh kha Pathian hrimhrim nih a sakmi si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cu min cu a dong ti lo dingmi min a si i thihnak in a thawh ṭhan i a nun caah cu min cu zungzal in min a si cang lai. Hallelujah. Nang le kei tu hi cu an kan sak ve ko natin kan thi lai i mavial kha kan si ko lai. Thawhṭhannak ah khan cun kannih khi cu kan min in hin cun vancung ah i kawl len kha cu a har ngai te lai. Natin anih tu cu a min kha zungzal in a min a si lai. Cucaah kha pakhat te mah ka zawn te khan kan lung a piat lai lo ka phan caah khan mah tein ka hin online ah an thlahmi i a rak theitu hna caah a rak i dothlat ve deuh dingah khan zeitindah Jesuh Khrih pumsa i ai semnak kha minung a simi te kha zeitindah Pathian Fapa ti a si thiam ning ti kha kan lungpiannak dingah Ka hin Baibal kan van zoh chih lai i hi he hin tawi tein ka chim lai i mah in cun mah tein rak i sermon ah lung a piang ko lai tiah ka ruah. A Baibal kha a sau tuk caah khan a tawinak tein ka chim lai i kanmah cio tein kan zoh ṭhan te lai. Luke thawngṭha dal thum caang 30 le caang riatnak kha ka rel lai. Le nan study tikah cun caang 20 le caang thum in na rel lai i caang 30 le caang riatnak tiang na rel tikah na lung a piang lai. Kha ka rel lai. Kainan cu Enos fapa a si. Enos cu Seth fapa a si. Seth cu Adam fapa a si. Adam cu Pathian fapa a si. Ha. Cucu Pathian nih maw hrin ve? Hrin hlah. Natein Kainan cu minung kan timi nu ah khan Enos nih a hei hrinmi khi a si i nupi in a hrinmi si i Enos cu Seth nih nupi a ṭhit ruang i a hrinmi a si i Seth cu Adam nih Evi sinin a hrinmi a si i Adam cu Pathian fapa a si natein Pathian nih nupi ngei lo. Sine lo ahcun zeitindah a hung um tiah cun vawlei in tlak tlawmpal a lak i a ser i a sermi cu Adam a si i hrin a si lo. A fawinak in minung ci kan timi ci kawr in a rami si lo. Umtermi si. A sertu, a umtertu cu aho? Pathian. Cucaah umtermi Adam caah ahodah a pa tiah cun umtertu kha a pa. Umtertu nih a umtermi kha ka fa a ti i umtermi a thi khomi tlak vawlei in sermi Adam nih khan umtertu thlarau a simi Pathian kha ka pa a ti. Cu ve bantukin Matthai thawngṭha kan zoh a si ahcun kha dal khatnak kha nan rak rel te lai i a ngan pakhat a hme pahnihnak in na rel lai i hleiruknak tiang na rel ahcun na lung a piang lai i kei nih hleiruknak te lawng eh kan lungpiannak dingah hleihnihnak in khan ka rel lai. Babylon i sal i an kalpi hna hnuah Jekhoniah cu Shealtiel pa a si i Shealtiel cu Zerubbabel pa a si. Zerubbabel cu Abiud pa a si. Abiud cu Eliakim pa a si. Eliakim cu Azor pa a si. Azor cu Zadok pa a si. Zadok cu Akhim pa a si. Akhim cu Eliud pa a si. Eliud cu Eleazar pa a si. Eleazar cu Matthan pa a si. Matthan cu Jakob pa a si. Jakob cu Josef pa a si. Josef cu Mary va a si. Bia ai thleng dih. A donghnak ah bia ah ningcang lo a chuah lio. Jakob cu Mary va a si ti le a pem. Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha si. Amah pa si, mah pa si, mah pa si, mah pa si, Jesuh nu si ti diam cu. Van tuah ban u. Vawleicung i hrinsor phung ahcun mi hi nu fa an si bal lo. Pa fa an si. Abraham nih Isak a hring, Isak nih Jakob a hring, Jakob nih Israel miphun 12 an hring ti si cu mu. Cuticun Judah nih anih a hring, anih nih anih a hring, anih nih anih a hring ti kha si le a si ne lo cun Abraham nih Isak cu zeitindah hrin ti cun Sarah in a hrin mi khi si ko cu. Natin vawleicung rel ahcun Sarah nih Isak a hring an ti lo cu. Si ko lo mei? Rebekah nih Jakob a hring. Rachel nih Judah a hring ti si lo cu aw. Pa lengmang in a kal cu. Natin a donghnak ahcun Jesuh a phak lai ahcun Joseph nih Jesuh a hring a ti ti lo. Joseph cu Mary va a si ti na dong le Mary cu Jesuh nu a si ti caah Jesuh pa ding um ti lo. Jesuh pa um ti lo. Hodah pa sining lai? Zeiruang ah dah Joseph, Jesuh cu Joseph fa, Joseph cu Jesuh pa an ti lo ti ahcun Joseph in Jesuh hi a ummi si lo i Joseph in hrin si lo i Joseph thawng zong in a um lo. Pathian thawng in Mary nih thla 9 le thla 10 a pawimi minung te kha a ummi a si caah umtertu fa a si khawh nakhnga umtermi caah hringtu pa a tlau. Thiang Thlarau nih hngalhfiannak kan pek u seh. Cucaah an chim an chim an chim le Jesuh a chuah lai ah khan cun bia ai thleng nawn diam le tikhan pa a nei ti lo. Sinatein Bible nih cun zeitindah a chim ve tiah cun mi nih khan Jesuh cu Joseph fa a si tiah an ruah a ti. Natin a si maw si lo. Zeiruangah a hrin hlan lo a ihpi lo caah khan Joseph fa si lo. Cucaah Mary paw kha nan mitthlam tein ngaknu thiang kha van umter u law va ngei loin nau van pawiter u law a pawimi cu thlarau si loin minung taksa thisen le taksa a pawi ve ko caah aho nih dah umter hnga ti kha van ruat u law Pathian lawnglawng nih umter kho. Cucaah Adam a umtertu cu Pathian a si bantukin Adam cu Pathian fapa. Jesuh a umtertu cu Pathian a si caah Jesuh cu Pathian fapa. Thaizing ah Bawipa nih rem a ti cun kan peh ṭhan te lai. Kha mah kan tlaih khawh a si ahcun Bible na rel tikah na lung a piang thluahmah lai. Cakuat na rel tikah Jesuh i a Pa Pathian ti na van rel zongah khan aw an ṭial ning cu Jesuh i a Pa Pathian a ti si ahcun Mary paw chung i ai semmi taksa body ruang aam in an chim ti kha na lungpiang lai. Pathian nih a fapa kha an van ti tik zongah khan aw a umtertu Pathian nih khan a umtermi kha minung hmai ah bia a chim tikah ti khan na lungpiang lai. Cacun kannih caah cun a buai ti lo. Phundang kan chim si ahcun Pathian nih a fapa an van ti zongah khan kannih caah amen kha har ti lo. Kan lungpiang cang. Jesuh nih ka pa ka pa an van ti zong khan a piang tuk. Cacun a pakhatnak kanmah tu i kan chim tikah khan an amen thiam lomi tu khi si. Kannih caah khan a fawi te. Annih caah cun chan chung minung thluak i hngalh awk ṭha lo Pathian bia ai cang. Kannih caah cun khuaruahhar awk um lo. Zeicahtiah Cathiang hi a mi a fa hna caah Pathian nih hngalhsiannak kha a nei. Cucaah cun Cathiang sullam kan hngalh khawh nakhnga ding caah kan lungthin kha a vun pemhter i a vun awnter a si ahcun Cathiang sullam hngalh khawhnak Pathian laksawng a si. Amen. Kha cucaah cu minung i pawi i hrinmi cu minung nih min sak ding in vancung in bia a ra i vancung bia kha khuazei in dah a rat tiah cun Pathian nih Gabriel cu rian a fial i bia va chim a timi ah khan Mary sin ah va kal law hitin bia na chim lai, nau na pawi lai i na hrinmi fapa te kha Jesuh tiah a min na sak lai tiah va chim a ti caah khan vancungmi sak si nai sai lo, a si rua an ti le si. A si nai sai lo. Kan ram dak ṭha pipi zong in mah kha huam lo ahcun mah kha tiang kha kawl huam lo ahcun ti theih lo si ve ko. Vawleicung tak ṭha zong nih hin minung hi kan nunter peng ve lem lo cu. Cun Pathian biathli cu Thiang Thlarau bawmhnak thawng hngaltu si. Cucaah cu min cu Jesuh kan timi cu khoika in dah a rat ti ahcun Mary sin i bia a chimtu, Joseph sin i bia a chimtu cu Gabriel vancungmi si. Asiahcun Gabriel nih amah lungchuak maw a chim si hlah. Gabriel timi cu rian fialmi a si caah khan ho nih dah fial ti cun Pathian nih a fial caah khoika in dah hi min hi a rat ti cun Pathian sin in a rami si. Cu min cu zeitindah sak a si, zei ruangah dah an sak ti ahcun Pathian nih khan amah i chuankhannak ah a hmanmi si. Kan nu le nih fale an kan hrin tikah kan pale nih min an sak ah chuankhan min nei tawn khi lopil kau nawn tlak kum hna si ahcun kan min hna kha mah lei hoih hna si ko cu. Satam satampi kapmi hna khi an kahmi tam lei chuankhan an sak ko cu. I kan Lai i i chuankhan ning lung nakin i chuankhan mi lungfian ning nakin Mizo a fiang khun. Tahchunhnak bia kan veng ah kan pem hnu i a thi cangmi an inn vampang in salu tam ngai a um le cu inn neitu pa min cu Zakap si le zei ruangah dah Zakap ti cu a min ah aa sak tiah cun amah i aa sak si loin salu tampi a kaptu a pa nih khan a salu kah za a tlin caah a fapa kha Zakap ti le. Amah te nai sak maw? Amah cu sa kap lo. Natin zakap. Kan lungpiak la te ko. Vailam cung i thisen a luanter i thihnak in nang le kei a kan tlanh i a thawngṭha in khamh a kan duhtu Jesuh kan timi kha a kan khamh khotu Pathian nih aa chuankhannak min vawlei i a langhtermi a si caah kan Pathian min cu Jesuh si. Amen. Cacun cu Jesuh cu Pathian minung i aa phuannak min a si caah minung nih min kan neih cio bantukin Pathian zong minung i ai phuan tikah auh ve a hau, kawh ve a hau, theih ve a hau. A min in thil kan hal te dingmi a si caah min i pek ve hau caah amah khamh khotu Pathian nih khan aa phuannak ding minung pumsa ah khan a rian ṭuan dingmi a thil ti khawh ṭhawn lengmangnak i chuankhan in Jesuh tiah sak ding kha a si i cu sakmi te cu ai phuannak a si caah ai phuannak i min pekmi Jesuh min in thil kan hal tikah ai phuanmi pa sin a phan tinak a si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Kan ram nih an thei ti lo le Jesuh na min in thla kan cam an ti cun amen hmanh va ti hlah u ti cu ṭihnung. Bible hi an ṭial le anmah hmanh an zum kho ti lo ti phun khan chuak cang. Cucun nang le kei cu mi vialte hi anmah le an Pathian min cio an kal lai. Sihmanhsehlaw kannih cu kan Bawipa le kan Pathian pumsa i a vun i phuannak a min Jesuh min in a dongh tiang kan kal lai. Hallelujah. Kan Pathian min a si. Caah cun tuzan caan ah hi fak pin chim ka duh. Thla kan cam tikah aho min in dah kan cam lai? Bawipa Pathian sin i thla kan cam tikah zei min in dah kan cam lai, zei min dah kan hal lai? Ai phuannak min vialte lak i min cungnung a simi Jesuh min in khan kan cam awk le kan hal awk si. Amen. Zei ruangah Bible ah zeitindah ai ṭial kha? Tlawmpal tein a donghnak kha Pathian ai phuannak minung pumsa ah khan a min Jesuh Khrih kha kan i fiang cang i cucu Pathian min a si. Jesuh hi Pathian min a si lo ahcun Trinity nih Jesuh hi Pathian ah an telh lo tinak a si. Pathian i ai tel a si ahcun Pathian i ai telmi minung i aa cangmi min cu Pathian min si awk si. Cacun Pathian min i an telh lo chinchin ah khin cun Trinity hrawng in an kal cang tinak si. An telh ti lo. Kannih cu Trinity zong kan si lo caah oneness bak pakhat bak a si caah khan kan Pathian minung i a vun i phuannak min a si caah min cungnung min vialte lakah min cungnung bik min a si thai dingmi si caah khan kannih cu min dang kan nei lo ti kha chim ka duh i kan Bawipa le kan Pathian cu Jesuh si. Cucu thla kan cam tikah zeitindah kan cam lai ti ahcun Johan Thawngṭha dal 16 caang 20 le caang linak kha ka rel hmasa bik lai. Johan Thawngṭha dal 16 caang 20 le caang linak ah atu tiang ahcun ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal u law nan hmuh lai. Cuti nan tuah ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti. Kha. Atu tiang ahcun ka min in zeihmanh nan hal rih lo hi aw ka ti. Ahodah hal ding ti a chim rih lo hi mu. Aho nih dah an pek hna la ti zong chim lo hi. Natin ka min in nan hal rih lo hi aw. Ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal u law cu nan hmuh lai. Cuti i nan tuah tikah ka min i nan hal i nan hmuh tikah nan i lawm lai, nan lungtling lai ti si. Cahcun aho min in dah hal ding ti ahcun Jesuh min in si. A si ahcun Jesuh min in cun aho sinah dah kan hal lai? Kan ram ah Jesuh min in Pa Pathian sinah kan hal lai an tinak a ruang cu a cunglei te ah khan pa 23 nak ah cu ni a phak tikah cun keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo. Biatak kan chimh hna, ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu an pek hna lai. Cu ni a phak tik ahcun keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo. Cu ni a phak tik ahcun a timi kha tuak hau cang. Zeidah a si? Amah min i hal lo i Pa min i hal ding. Hika zawn te ah hin ka Pa nih a ti, ka min in nan halmi paoh cu an pek hna lai ti a um caah khan Jesuh min in Pa Pathian sinah hal ding a si an tinak kha si. Pa Pathian le Jesuh kha pakhat an si kha hngalh ahcun Pa Pathian cu ho hlei cu dah a si? Khoika cu dah um hlei? Pa Pathian timi cu van i Bawipa kan Pathian minung pumsa i ai phuan hlan dirhmun a si. Minung pumsa i ai phuan hnu ahcun Jesuh min in ai phuang cang ko. Cu tikah cun Jesuh min in aho hlei cu dah hal ding? Aa phuangmi va hal tik zongah amah cu pei si cang ko cu. Cucaah a si ne lo ahcun cuticun maw Baibal nih hin a kan cawnpiak? Baibal nih hin pahnih in maw a kan cawnpiak pakhat in? Kan lungfiannak dingah Johan Thawngṭha dal 15 caang hlei caang 16 kha kan van zoh ta lai. Johan Thawngṭha dal 15 caang 16 Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u, a ti. Ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Kha pahnih in thlacam dingin maw kan fial pakhat in ti kan lungpiannak dingah Johan 14, 13, 14nak ka rel lai. Hleithumnak in Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Kha ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zei paoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai, tiah a ti. Bible in ka Bible pakhat ah ka min in nan halmi kha ka Pa nih a tuah lai ti. Pakhat ah ka min in nan hal ahcun ka tuah lai i ka min in nan ka hal ahcun kan tuahpiak hna lai. Ziah amah bia i kalh kun. Cucaah tuzan caan ah thla kan cam tikah aho min in dah kan hal lai? Aho sinah dah kan hal lai? Jesuh min cu kan i hrawm dih ko. Jesuh min in hal ding ti cu kan hna tla dih. Natein Jesuh sinah timi le a Pa sinah ti kan um cang. Cucaah Bible nih cawnpiak a kan duhmi hi pahnih maw pakhat? Mah tin ka chim ta lai. Atu i ka vun chimmi khan nan lung hung piang dih cang ko lai i Kolosa a ngan pathum a hme pahlei sarihnak ah cun kha a rel tein ka vun rel ta lai. Kolosa a ngan pathum a hme pahlei sarihnak. Pathian kan Pa cu Khrih thawng in nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. Amen. Pathian kan Pa cu Khrih thawng in nan lawmh kha tuan deuh ka chim ning khan kan lungpiang cang ka ti kho. Pathian kan Pa van ti poah cun van le vawlei sertu thlarau kha Khrih thawng in ti poah ahcun minung pumsa i ai phuannak in Pathian kha kan pemhmi a si caah ai phuannak Khrih thawng in aa phuangmi Pathian kha kan lawmh. Kan lungfiang maw? Aa phuangmi pumsa Khrih thawng in khan ai phuangmi thlarau simi Pathian kha kan lawmh. Zeicah? Pathian pi a si komi minung hmanh i a van i can duh kha lawmh lo awk ṭha lo. Cu ai phuannak in cun ai phuangmi kha lawmh a si. Cucaah ai phuannak in ai phuangmi pa kha sunparnak pek tawn si. Cucaah cun zei nan tuah hmanh ah siseh, nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh a ti caah Jesuh min in zei paoh hi kan tuah lai, Jesuh min in zei paoh hi kan chim lai. Cutikah Jesuh min in kan hal lai i ahodah kan hal lai? Thlarau a simi Pathian kha minung i a vun i can tik i pumsa in Jesuh a si ko caah Jesuh min in Jesuh kan hal tikah khan Pathian sin a phan i phundang in Jesuh min in a Pa sin i an hal zongah pahnih i an ruah ahcun cu cawnpiaknak cu a hmaan hnga lo. Pakhat i an hal a si ahcun ai phuannak taksa i a min Khrih in ai phuangmi thlarau a simi Pathian sin i an hal ko ahcun cu hmanh cu lung a va piang thiam rih. Natein mi pahnih i chiah ah khan cawnpiaknak dang a piang khomi si. Cun Bible kan nih cu Bible nih zeiti i a ṭial hmanh ah khan aw khoika lei kam in dah a ṭial timi kha kan lung a piang. Jesuh nih ka min in nan hal ahcun Pa nih a tuah lai a ti zongah khan khoika sa in dah chim tiah cun hi pumsa i a hung chuakmi ka min in nan hal tikah keimah in thil ti khotu nih khan an tuahpiak hna lai tiin khan kan lung a piang ko. Minu kum 12 a zawmi zong nih a puan te va tong le a dam. A puan nih maw damter si lo, a puan nih khan damter khawhnak a nei lo. A puan neitu Jesuh chung um ṭhawnnak Pathian nih khan a damtermi si. Cucaah Jesuh nih ka min in nan halmi paohpaoh Pa ka Pa nih an pek hna lai a ti tikah khan zei sei in dah a chim tiah cun a chimnak lei kap cu a minung pumsa lei kam in hi minung pumsa i ai phuannak min i nan hal ahcun ka chung um mi a damter khotu mithi a thawhter khotu minung thong a rawl a dangh khotu Pathian nih hin a tuah ko lai tinak a si. Cu tuahtu cu Pathian a si i cu Pathian cu a chung i um a si caah ka min in nan ka hal tikah kan tuahpiak hna lai ti zongah a khen i ka min in nan hal tikah Pa nih a tuah lai ti zongah a khen. Midang veven si lo. Zeitin dah chim? Thlarau lei kam in maw a chim maw taksa i ai phuannak lei kam in dah ti tu kha si. Cucaah cun kannih cu Kan Bawipa le kan Pathian min in a zungzal in kan kal lai caah thla kan cam tik zongah thlarau a simi Pathian minung i ai phuangmi Jesuh min in Jesuh kan hal tikah Pathian sin a phan ko. A donghnak bik ah hika zawn Bible cacang te hin a donghnak ka chim tuah lai. Kan ruahṭi dingah kha rak i chinchiah cio u law. Johan Thawngṭha dal 14 caang ruknak kha a si i cucu Bible kan van rel lai i Johan Thawngṭha dal 14 caang ruknak ah zeitindah ai ṭial tiah cun kha ka rel colh lai. Jesuh nih. keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Mah bia te kha cinken ding ka duhmi si. Kan chimmi kha a tanglei ah aa pehtlai dih mu. Nitin ka van rel lawlaw tuah lai. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cun hohmanh Pa sin an phan kho lo. Atu cu nan ka hngalh cang caah ka Pa zong kha nan hngalh lai. Atu thawk hin nannih nih amah cu nan hngalh cang, nan hmuh cang, tiah a ti hna. Amen. Ka pa timi cu thlarau si ṭung. Thlarau simi cu ho nih dah hmuh kho lai? Ai phuannak in hmuh hau. Jakob zong nih hmuh ko kha ta. Zan khuadei tein mipa nih a paih lengmang a ti le mipa he an i pai lengmang an i pai lengmang a ti le mipa nih a khel ah thongh ti le khel a bei a thlah duh lo ka thlah cang a ti ka thlah a thlah duh lo thluachuahnak na ka pek lo ahcun a ti. Cucaah na min ho a ti Jakob a ti tu hnu ahcun Israel an in ti cang lai a ti le cu hnu ahcun a vun kal tak tikah Jakob nih a lung hong pianmi cu zei ti ai ka mit hrimhrim in Pathian ka hmuh ko nain ka thi lo a ti le cuka hmun cu Peniel E L El kha Pathian a si i Peni Peniel Pathian ka hmuh nain ka thi lo cucaah hika hmun hi zei si Peniel si seh. Chin cun Jakob nih zeitindah Pathian cu a mit in a hmuh? Pathian cu Jakob paih khawh ding i ai phuannak mipa in a hmuh. Abraham zong nih a hmuh. Vancungmi in a hmuh. Vancungmi pathum an ra i cu hna lak i pakhat cu Bawipa a si ti. Ya Bawipa cu thlarau si van le vawlei ah a khat kan timi kha zeitindah hmuh thiam? Abraham i hmuh khawh ding in vancungmi in ai phuang. Nihin ni ah kannih sinah teh zeitindah ai phuang? Zumhnak i kan mitthlam kan suai tik i kan pemh khawhnak dingah zeitindah ai phuang? Kolosa ngan pakhat a hme pahlei nga ah Khrih cu hmuh khawh lo Pathian mui a si. Minung mui in ai phuang. Minung pumsa in ai phuang. Cucaah kan Pathian ai phuang. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Cucaah atu thawk in nan hngalh cang, atu thawk in nan hmuh cang a ti ko. A hngalhter duhmi hna le a hmuhter duhmi hna kha zei ti ahcun thlarau cu hmuh ral si lo natein ai phuannak a hmutu paoh hi Pathian hmuh si i ai phuannak hngaltu paoh hi Pathian hngalh si. Jesuh min thangṭhat ko seh. A tanglei te kha chim ding tampi um ko natein kan i chinchiah dingmi ah keimah hi lam le biatak le nunnak ka si keimah sin in dah ti lo hohmanh pa sin an phan kho lo timi te kha ka duhmi si. Falam ka rel ṭhan lai i keimah sin in ti dah lo cun timi te kha kha Falam in Jesuh in a hnenah keimah hi lamzin thutak le nunnak cu ka si keimah i si lo cun zohhmanh pai hnenah an thleng lo ti keimah sin in ti loin cun ahohmanh pa sin an phan lo ti ve Mizo ka rel ṭhan lai kha a mirang cu ka rel thiam lo caah um ko seh Mizo ka rel lai Isuan a hnenah keimah hi kong le thutak le nun na cu ka ni keimah ah coh lo cun tumah pa hnenah an lo kal ngai lo Bible ai dang King James Hihi PC Biaksiama nih a ṭialmi Parallel timi kha si i English to Mizo a Mizo leinak kha ka rel i keimah sin keimah ah coh lo cuan timi cu keimah ah ti lo in cun tinak khi si. Keimah ah dah ti lo in cun ti he khin aa khat. Keimah sin in ti zong in a ngah i keimah sin in ti lo ahcun tumah pa hnenah an lo kal ngai lo. Ahohmanh pa sinah an ra bal lo. Ziah King James Bible nih a ṭial ning kan Bible ai dang tikah King James Bible Mizo nih tumah pa hnenah an lo kal ngai lo a ti ṭung. Zeiruangah dah kan Lai Bible timi i King James ah ai ṭial ning ai dang ve ne? Ziah a ṭialtu dak ṭha veve. Doctor PC Biaksiama nih keimah ah keimah sin ah lo cun ahohmanh pa sin an ra bal lo keimah keimah sin lawnglawng ah hin pa sin rat a si keimah ah lo cun pa sin ah an ra bal lo ee a ti tikah ziah kan Lai Bible neih vemi New King James Version ah khan matin ai ṭial ve lo. A fawinak in PC Biak Siama ṭialmi hi King James, New King James si i Dr. Rual Uk nih a leh vemi kha King James si ziah ai lawh lo. Zei deuh dah kan zumh lai? Zei deuh dah kan pom lai? Ho cawnnak dah? Ho nih dah biathli pemh deuh ne lai? Ruah awk um. Cucun keimah sin in ti dah lo cun hohmanh pa sin an phan kho lo, pa sin an phan bal lo ti cu amah nih kalpi hna ding khi si i. Natin anih nih ṭial ning ahcun keimah sin ah lo cun ahohmanh pa sinah an ra bal lo a ti ahcun kaa dang kalnak um lo. Amah ah a si. Amen. Cucaah pa kan timi kha amah ah um i fapa kan timi kha kan hmuhmi kha si. Fapa timi cu hrin loin fapa um kho lo i pa tu cu thlarau a si caah hrin si lo. Cacun umtertu tu kha a si. Cucu tuzan caan ah kannih nih cu Pathian biathli cu kan pemh cang caah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong vialte hi kan hal lai, kan chim lai, kan tuah lai. Amah lawnglawng hi kan herhmi thil a kan tuahpiak khotu si. Pathian nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.